Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga orasyo amin papagayam, intay ibasa ti umuna at Timoteo Kapitulo 6, versikulo 10. Tati panagayat iti kwarta, iso ti pagtaudan, ti amin akita ti kinadakas. Simmina ti sumagmamano at tao iti pamati, gapo iti tarigagay da abomaknang, kat nagsagabada iti adu aladingit ken leddaang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, apag iso, alas 12 gaya man. Ay, dumagasak mampay di ta Tersina. Tagumatangak iti sidan mi iti asawak. Ay. Sikamot gayam data, Loter. Nalpas ka din ti misayo. Ay, wen. Agawid ako man, ngam dumagasak pa'y di ta kantina. Ket, kumusta mo't nga iti kanayon nyo nga ipapanpan na kimisa? Ay, mayat-mat. Mayat ka no? Apay ngay, tanukit kita mati kabibiyagyo iti asawam, ket awan mat pakakitaan iti ilulungaw yo. Kanayon kayo ngagpaiso amapan makimisa, angam awan mati makita ka nagbaliwan ti panagbiagyo. Saan kayo matabumaknang? Anya? Diyak malipatan ti imbagbaga kanyak ni Magnaw, bakit? Ay, bye-bye amon dayjay a Magnaw. Kung ana dayjay ta isukat baknang. Swerte na ta isaw tinang tawid iti amin na kinabaknang ti ulitagda anaglaklakay abaraw. Ay, saan na anagrigatan? Bay amon. Kung ana siguro dayjay, ta saan ka anapan nakitangdan? Anya? Kuna na ide nga ibaon ka kano, tamapan kayo agraep iti talon na. Angem kunak, saan mabalin? Taal daw met nga rod ti Domingo, intay makimisa. Ay, isumet lagayam, akas jay ti sauna kanyak. Wen, isong anya ngay nga rod. Talaga akas ta dagiti kasken kwa na. Wen, awatak matkit day. Tasaan ang makimismisa ni Magnaw. Tikit di aramidam. No makitam, awisem to amapan mo't makimisa. Sige, aramidak day ta, bakit? Nay, adda kayong matgaya man, Uncle. Ayan, dagiti trabahador. Agraraop da pay laeng, Uncle. Apay ka di. Sige. Alam dagiti ginatang ko at tinapay kan mainom. Orasan tapno ayabam idangag merienda, Loida. Wan, Uncle. Kasano, anya ti panagkunam? Malpas ka di amaraapan amin ti talon? Panagkunak. Adda mabati abasit, Uncle. Siguro, maraupan iti may saldaw. Anya? No kumataim may dayjay aloter, di malpas kumaita nga aldaw ti raap. Sana bali, Uncle. Malpas tulat ta. Anya ti ibagam kanyak, Loter? Domingo ita, kat awisan ka kuma, taintay makimisa. Anya? Para kanyak, oray sana ka makimisa, tawan mater aramida kadakas. Ket no tumultulongak pay, adon tinatultulongak dita akakaasi ti panagbiagda, Loter. Angem si kangay. Awan. Ay, agpay sumatkit di Awan tinatulongak no maipapan iti kwarta. Dayta ket ti kunak. Uray misa ka amisa. No awan tumutlaang ti makukwartayo. Awan mutlaang ti serbina. Ay, saan apo no day ta? Anyakit din na saan?
Bimak nang kayo kumaan, Luther. Ay saan matakas ta? Kastoy nga Di mo may- nituloy tag palawag. Tawan ti makita ken ka apam managnek mo iti bagbagam. Nulabsan ti agsao. Tiw ka pahay. Tawuray sa anak ka makimismisa. Taadu ti kwartak. Adu ti matultulong nga nakakaasi ti panagbiagda. Gaputa ka nayo nak amang tangdan iti trabahador ko. Ay na, ni magnupay mati kunayo. Ay awan amok dita, Luther. Ay, awisak ko mga rod ang makimisa. Ngam sa bali matan ti bagbagana. Kasano ang maawis yo ang makimisa? Kaano nakalaslas-tug a tao? Barang maikat ko mati kinalastog na no sumrak iti simbaan. Kumaano kayat na? Ngam saan mo't nga road? Ay, nakaro ti kinalastog na. Gapaw, taandaan. Uray kano saan ang makimisa? Tagar aramid kanumot iti kinaimbag. Awan ti basol nga aramidan na. Saan ang maisalakan ti tao? Babaan laang iti naimbag nga aramid. Anya? Ngam sapay lakuma. Tamaidalan to iti pudno ni Magnaw. Pagkunamat, asak nga agar aramid iti kinaimbag, kat saan nakto amay salakan, ha? Insalakan na tayo ti Diyos. Saan agapaw iti anyaman anasayaat nga inaramid tayo? No di kat gapaw iti asin na kada tayo. Kayat mo asawen, at dapay basol ko, wenno pagkurkurangak. Adda, aging nga ibagbaga am nga awan basol mo. Agbas-basol ka. Anya? Uray anya pa iti bagbagam. Awan mo kabasol ko. Nagbasol amin at tao. Kat agkurang da iti kinadayag ti Diyos. Kayat mo nga rod asawan, iti laksitar aramida ka kinaimbag, ken itutulong ko kadagiti agkasapulan, at dapay kurang ko. Pues, anya nga rod day ta pagkurkurangak, Luther. Ti panagsirbim iti Diyos. Ay, ad-dalakit din a kinagura na ni Magno, gapu iti imbagam. Ay, masurunak nga men iti kinalastog na. Kunamlan asino. Ay, di na amo ti agpakumbaba. Luther, Punumat Ay, kunamlan asino nga agsasaaw. sikan ti makaaw-awat ken kuana, Magno. Amumet, agdo matayo iti kasasaad. Baknang da, idinto tada tayo ket pobre. Day taket ti madino maminsan. Gapo iti kinabaknang da. Tagibas si tandaan dagiti awanan. Ay, Ala, baybay amon kunak lang arudan. Makaamiris dan tumetla siguro. Martin, anya nga tati aramitek, tapno ad-adda abumaknangak. Anya? Kayat mo pa iti bumaknang, Mang Magno? Kayat ko nga rod. Adda ka di ammo mapamuspusan. Adda, Mang Magno. Isurum man kanyak, tapno ad-adda abumaknangak. Kastoy, Mang Magno. Mangirwar ka iti 50,000 pesos. Anya? Pangaramatan ta nga iti kwarta. Mapanta makisugali di kasino. Dakkel ti mapangabakan ni Jay. Mayat sa. Magustuak ti singasing mo, Martin. Wow! Dakkel nga agbayso ti napangabakak, Martin. Kunaktumat kan ka, Mang Magno. Nagmayat. Ala, agsublitan tumanin ditoy. Ay, ganto na. Ay na, adada na bumaknangak no kastoy. Kat inton sumarno, idakdakkel kuntupay ti pustak. Congrats, Mang Magno.
dakkel manen tinapangabakam. Ag milyonaryo ak dito ya di na oras no bilang lang. Balatuan nakman nga rod. Di kagtanag. Pabalatuan ka, Martin. Agyaman nak, Mang Magno. Agsasarunot iswerte kita. Mayat samet no milyon ti ipustag inton sumaruno. Idi kasta, dakdakkel ma ti maliksab ko. Buisita talaga ti kastoy, Martin. Mang Magno. Awanan. Mano na milyon tinaabak kanyak, Martin. Ladingitak tinapasamak, Mang Magno. Kunak, no mga abak ka itay. Sayang ti mano a milyon na pisos ko. Napaglakwa ka dagiti sa nikuha ka. Naabak lang iti sugal. Anya? Naipaabak mo amin na kwartam? Masapol ang makasubbuta ka. No kasapulan nga ilakok dagiti talon ko nga iniktarya. Aramidak. Anya ka diti aramida mon, Magno. Inlakom mat aminan asa ni Kwam. Sana bale, masubbot kung tumot lang ti kwartak. Dakkel ngamin ti abak ko iti sugal. Iso anas ka na makasubbutag. Anya, no kasta, impaabak mo iti sugal ti kwartam anaglakwam kadag iti sanikwam. Ay unay kan, kaano pa'y anasursurum ti agsugal. Awan bibiyang ti asino man. Sanikwak dagijay. No anya ti desisyon ko, iso ti matungpal. Ay, kaasimot ita ni Magno. Manipod inla ko na dagiti sanikwana. Agraman kotse, kandakkel abalay na. Day talatan agbarbartag, ti araramiden na. Anya, ay, nagpardas lakit din ti pasama ken aya. Ay, win nga rod. Damag ko kat, milyon-milyon ti postana no makisugal. Ay, isumat lagayam. Anagbiit, anapukaw na ti kinabaknang na. Ay, kasi mat nga rodan ani Magno ita. Ay, kat basol na Ay, unmat kit di, bakit? Ang sapay kuma. Taitikas ta napasamakan kwa na kat makaamiri sa una. Anya kayong matinangkol. Kanayon kayo mabartag. Kabalan nakitan nga ungtan. Loida, gapo ka dito makipaggigianak lang dito balayo, ha? Uncle. Buisit! Tikas to'y abiyag! Ita takas ta tinapasamak iti biyag mo. Agsingsingpot kan, Magno. Kasta ka lang arudan. Sa kanto pa'y lagbartag akanayon. Ay talaga ang makaungot ni Lloyd aka anakam no kastamlaang. Wan nga rod. Aklunak dagiti nagkurangak. Basol ko ti amin. Basol ko ti panagsugsugal ko. Ti aramidam ita, agsingsingpot ka, kanagan anus ka. Aramidam ti amin akabailam at tumulong ka dagiti kakaanakam. Tainto nagkapsot ka, di da kan tubaybayan. Wen, katagyaman ak itibalakad mo kanyak. At nakadiam mo malugar ang mabalin ko apapanan, Martin. Mang Magno. Mababain akon kini Luther. Kasla kayat kunti pumanaw iti daytoy a lugar. Awan mo ti amok, Mang Magno. Para kanyak, nataltalged ka dito'y lugar yo. Dito'y kalatan. Narigat ti makigasang-gasat iti sabali a lugar. Aging ka nga minita. Diyak maaklon tinapasamak kanyak. Mang Magno. Nang runa no adda makitak nga kat katawa. Panagrik na kitsak ti kat katawaan da.
Atap mo lang day tamang Magno. Masyandakit di kang ka, ah? Iso ti amok. Papanan nyo ita, Uncle Magno. Nakasukat kayo mat itibado yo. Mapanak man makimisa. Makimisa, Uncle? Inak mametdum nga giti palawag ni Apo Padi jay simbahan. Naamiris ko, apod no tinako na kanyak ni Antio Adora. Nasayahat nga rod no kasta, Uncle. Nasayatan na kaamiris kayo. Pagsayaatan nyo dayta. Nay, si kamat gayam nga agpaysaw Magnaw. Luther. Ay, kunak no karup-rupam lang tinakitak itay di taon nagtisimbaan. Siyak. Ay, maragsakan tanaka umay kamatlaang ang makimisa. Hawen kabsat. Kasta, kabsat. Di mo itulog. Adadaulan na ka, ti panagayat mo iti kwarta. Wano ti panakapukaw mo iti kinabaknang mo. Ay, pudnon samot tay kunada, adakas ti bumak ng kabsat. Saan adakas ti bumaknang kabsat? Nulakit di usaram iti pakaidaydayawan ti Diyos. Malagip kulakit nga ro ti kinalastog ko kan kay di, Luther. Pakawanan na ko ma. Pagbabawyak ti amin, ngam naudin ti amin. Ay na, awanan day jay. Napakawan kan. Agyaman aken ka, kabsat. Itala maamiris ko ti biddot ko. Maragsakan akmat, tanaka amiris kan, kabsat. Katsapay lakuma, tagbalbaliw kan. Kat di mon ulitan ti aramid mo iti kalabas. Talaga asahanan, kabsat. Nang runa ti sugal. Nadidigra akon, kabsat Luther. Itulong mo kadagiti nakurapay, ti aglaplapusanan akwartam, adi mo kat isugal. No kasta ti aramidam, maayatan ti Diyos kan ka. Papagayam ditan ti nagibusan, ti may sapay, apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.